Kata mulai ate madi hita. Hata ni opungom mahudok tuamu amang beruh. Amang mogruku na berju. Marga gutom doh dio na beruh. Rodo hami hula-hulam di son. Di naung tai huton. Ulaon ni anak muna doh boru nami. Uli jala lasro hana. Jala di hari koton terlungobi doh pungon narosan si manodong doong. Kalau nilas ni rohana mandapoto boruna do helana. Lupang mata kutuku ni lobu adur hati di mata kutuku ni horbo. Nang ma amang bor kusar matua sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Mono berupa sahat nami ulosot tangi mane matua matu sahat solu sahat ma tu to betean alai to kudo sa leleng mamang bor kudo nambor kumangulu sahat ma mutu para orasan sahat ma tu pangkabia. Tumamang dapat tumamang. Ulos bersama dong, ulos nauling si gajah rabuan. Masa toko matu hola sila sabat, masa toko matu hoi kominari mo. Lihat to, pakino atu Tuhan, mahite-hite ulos bersama dong. Akiat mari masih mas dalam orang-orang, salah pengesau madua hilang. Anak minum naga meheranku, bortir naga baru bantu. Masih ajuang kita lihat cara hulang, batu hingga lihat cara hulang teka. Dapat hidup mamat Malaysia, daulah mahor masih Tuhan. Darahut mahor masih kahongan, repang uduri dan dorong tuturuan. Poras. Harus bebir.